Nha genti, nha fidju Clóvis dja txoma-m finalmenti. Xa raponde li pa un kuza ki el kre. Alô? Ó pai, ami dja N kre volta. Bu kre volta? An, sodadi dja da-u. N tene sodadi di kaza. I kenha ki manda-u bai sodadi di kasa? E sodadi di kumida bu mai ki da-u ki bu tene gana ben. Favor nhu perdoa-m i torna aseita-m. Nhos ta sta sabi, nhos ka ta da konta. Nhos ta sai na mundu, nhos ta anda, dipôs nhos ta ben txora ma nhos kre ben pa kasa. Kuse ku a fasi la? Es mundu ten txeu enkantus, txeu prazeris sa prende li fora. Uhum, N ka flaba bo kel-li nau. Pensaba ma N ta serba más feliz. Tanbe filisidadi dja bu atxa. Abo frenti kes amigu, frenti kes amigu ku tinha ki bu munta bu rumon ku bu bis bu bu dan korsta bu bai. Fla un des. Nhas amigus abandona-m. Oredja, ma bedju ki krifi. N fla-u bu ka obi, abo bu djobi bu ka obi. N ka teni na undi di bai. Bu ka teni ka bai, Clovis. I gosi go, kuse ku ata pensa na fasi? N disidi na volta di novu pa tras. Ker dizer, li é kasa nha Juana ki bu ta sai bu ta bai bu ta ben oku kre. Mo, timenti bu ka txora bu ka pidi, N ka ta dexau ben. N kre volta pa kaza, N ka kre fika na rua. N kre volta pa undi ki mi dja N foi feliz. Exatamente, gosi ku bu pode ben ki N ata sperabu. N tene sodadi bo tanbe, Clovis. Ben. Ó pai nha speran, N tene vontadi di abrasa. Ê, mozinhu, Clovis sa ta volta pa kasa, mi ten ki ta manda. Txika, ma ta dja kabritu la pamodi Clovis sa ta ben oji, nu ta da festa ben. Nha fidju ki perdi dja sa ta ben, ah, sa ta ben. Mi si nhos ba spera Clovis, nhos bai na se kanal di YouTube, nhos ta atxa la kel múzika li, Volta pa Casa, i si nhos gosta, nhos partilha i tudu más. I kel vídiu li si bu gosta tanbe, kopartilha, da kel gostu i komenta, dexa kuza interesanti la, ok? I ken ki sabe más, konta midjor. Ka bu skese ma Jezus ta ama-u, si bu é un fidju ki sta lonji di kasa, el sa ta spera-u pa bu volta di brasus abertu. Nton é isu, txau!